Thil sagi vangam lutna thei hilou, hiche ho ina sei ding ahi. Akhatna, houin kai. Ani channa, tuilut. Athum channa, thupeh jui. Ali channa, chonna ding dol, houin a chon ding dol kilom a chon. Anga channa, thilpha bol. Agup channa, chonset phon. Asagi channa, chonchan pha, hinchan pha ahi. Hiche ho jouse hi vangam a lutna thei ahipoi, ti hi isei nom in ahi. Apatna pen a houin kai. Mihem tampin houin kai hi sochatna ding ahilouleh vangam kaina dinga kingaito ji. Ahi ahile, hiti tobanga vangam kaina ding ahi ahile, houin kai theilou ho, mitcho ahilouva ahile, akengbai ho, elbai ho ipi ti ding ta. Hijeh chun houin kai hi vangam kaina ding ahipoi. Vangam kaina ding ahilou mana chu houin kai chu chida kit ding ahilouleh kailou ding tina ahilou. Pakai Jesu chun, koi jongle keima eikhop khompi lou chu athe chu. Tahsan chate chu Pathen in khat le khat kivop khom ding, chuteng le khat le khat kipum khom, kipun khom ding, tibah chom chom ihiuva, tipum khat na ihi bang uva chu fellowship kiloikhom dinga eidei. Hijeh chun houin muna Pathen vahchoi khom uva, ikiloikhom uva. Ahivanga, ina sumil lou ding chu houin kai hi vangam kaina ahipoi, vangam lutna ahipoi ti pa vang sumil lou ding ahi. Chuteng le ani channa, tuilut. Tuilut hi neo lai ahilouleh tulai chan geiya mihem tampin vangam kaina ding, vangam lutna dinga kingaito. Ahivanga tuilut jong vangam lutna ding, vangam kaina ding hilou. Ahile, Pakai Jesu jeng jong tuilut dinga ana che a chu John athuphan, ahivang Pakai Jesu ipi asei em tile, hijeh inem itile chonphatna jouse abancha hitia hi ibulhit ding dol thu ahi. Ahile, vangam kaina ding hilouleh kilut da tah tia hi mihem tampin igel kit lam bai tau. Ahivanga chu hilou, Pakai Jesun aman dan thu jouse, chonphatna jouse bulhit ding ahi tia. Christian khat tahsan cha khat kahile Pakai Jesu thi banga kathi a, ama tho banga katho kit ding ahi ti vetsahna ilut jiu ahi bou in ahi. Hichun tuilut jong hi vangam kaina ahipoi. Athum channa chu ipi ham itile, thupeh jui. Thupeh jui mana vangam kai ding le Israel te ahilouleh dan ha jui ho lut gam ding ahitai. Ahivanga thupeh hi jui man, thupeh nit mana jong vangam lutna ding khatcha umlou. Tunia obedience ahilou thungai tah nahi a jongle, nathungai mana chu vangam lut ding nahi dehpoi. Thu kisei jouse, nanu napa naseipeh, oi jo ho naseipeh lou, nu u ti ho naseipeh ho jouse najui mana chu vangam nalut ding deh ahi. Chuteng le aban kit na chu performing religious duties. Houin a chonchan ahilouleh bol dinga kilom ho, eiho a dinga thil an theng jona pan. Hiche ho an theng jona pan mana chu vangam kilut deh ding tina hilou. Ahilouva ahile, bol dinga kilom thil tampi houin a, lhacha ho sei ho ibol mana chu vangam lutna ding ahi dehpoi ti pa sumil lou ding ahi. Anga channa, mihem tampin natoh phat kisonpi mama. Genthei hahsa khat ga kithopi ahile, o, kei vang vangam kilut tante, tia kingaito. Chuteng le thilpha khat, lhasam khat aga huh a, ahilouva ahile, thilpha jat chom chom aga bol a ahile vangam lut dinga kingaito ji. Hichu eiho ngaito thu bou in, ahivanga Pathen thu dungjuiya thilpha bol kiti jong vangam kaina ding hilou, vangam lutna ding. Ahivanga tahsan cha khat vang, Christian khat vang chun abol dinga vang chun alom tah ahi, vangam kaina ding vang ahipoi. Chonset phon, chonset phon mana vangam akilut thei dehpoi. Hijeh chun nachonset naphon jeh a vangam lut dinga nakingaito khah le, oh, I'm sorry, nathah gel phot kit dingin temna kahin nei in ahi. Chonset phon chu Pathen in angeh ahin, ahivanga vangam lutna ding hilou ahi. Chuteng le achaina pen a chu ipi ham itile, chonchan pha nei, hindan pha nei, inu ipa lungset, chuteng le u inao lungset ngailut, ahilouleh insah inlhang khoto, Ahilouva ahile mi chunga thilse bol lou. Hiche ho mana chu vangam lutna ding um deh kit lou. Ahilouva ahile mi lungset ngailut photo. Hiche ho mana jong vangam kilut deh hi kit lou. Vangam kaina ding hi deh lou. Ahile, sagi hin sei ho chu vangam lut louna ding ngen ngen ahitan. Ahile, tampi ilung jong adong ding tahsan, ajeh chu, hiti tabang ho chu mihem tampin vangam lutna dinga kingaito. Ahivang Pakai Jesun ipi asei em tile, kapa in a chenna in um tamtah aume, umlou lou na jeh uva kasei ta ding. John bung 4 chang 6 na chu ipi asei kit em tile, keima lampi thutah chule hinna kahi, keiya chelou chu koima Pa kom alhung poi. Pakai Jesun keima bou lampi thutah chule hinna kahi. Eihon vangam lutna dinga na kingaito chu, na ngaito chu ipi ham tile houin kai, twilut, thupeh jui, thilpha bol, ahilouleh chonchan pha, jat chom chom, vangam lutna dinga na ngaito chu, chu jouse khatcha hilou. Hiche jouse chu bol ding ahi nai. Ahivanga Pakai Jesun ipi asei em, I am the only way. Pakai Jesun keima lampi thutah chule hinna kahi, keiya chelou, keiya chelou, tin Pakai Jesun. Hijeh chun, John bung 1 chang 12 langa chu, ama tahsan chate chu Pathen, ama tahsan jouse chu Pathen chate ahi thei dinga thu apeh ahi. Hijeh chun vangam lutna dinga chun adang ngai poi. Pakai Jesu cha hi angai in ahi. Hiche Pakai Jesu cha ihi thei dinga, joh ahin sei, chonset phon ding. Jesu Christa chu tahsan ding. I tahsan a kona chu, tahsan vang seh seh a, Jesu Christa tahsan vang seh seh a, vangam kilut thei. Pathen nang le kei dinga in nom hoitah eisepi chu, nei le gou, thilpha bol man, houin kai man vanga ahipoi. Jesu Christa i tahsan a ilut ding hi kichai. Hijeh chun, joh a isei ho chu lutna ding ahipoi ti mana chu bol ngah ding ahipoi. Jesu Christa tahsan cha khat vang chu abol tei ding vang tahsan tah ahi. Achaina gei nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, like, share, subscribe nahin bol uvin lang. Ating le Pathen mabana ihinkho uva ama thu, vangam thu, hinlang ipi thu hijongle ihet them thei ding uvin, ibonchauvin phatthei iboh jing jing tauhen. Bye bye.